Lakhipuronline puthokchaba April ki tang nipan thangja numit ki Khomjinba Pao tabirasi ahanbada maroiba Pao Yangkai mapan suba Grand Finale Femina Miss India da saruk yakadaba second bi kuntra ngarang Imphal la thungkhre Assam Irrigation Department ta nauna Chief Engineer oiraba Rajkumar Gopal Sanabu taramna okre Manipuri Sahitya Parishad Assam gi humpumathoi suba chahi gi mifamlen ngasi April gi tang nipan amadi mapan thangja amadi nongmaijing Bokazan da pangthoklagani Kasar Moragang da Tambayum Jame Masjid da iftar party ama maifana sindna pangthokre Kuno High School gi mahiroi singda mobile tablet jenthokre amasung Manipuri Sahitya Parishad Tripura gi yangkai mapan suba chahi gi mifam hayeng April gi tang mapan Agartala da pangthoklagani Haujik mapungoi Pao tabirasi Yangkai mapan suba Grand Finale Femina Miss India da saruk yagadaba second week kuntra ngarang Imphal gi International Airport ta miyamna taramna okre April gi tang 15 da Imphal gi Khoman Lampak Indoor Stadium da pangthokadaba thoromasi awang nongpok ki oinadi Manipur na ahanba yumbu oina sinbane Assam Irrigation Department ta nauna Chief Engineer oiraba Rajkumar Gopal Sanabu taramna okpagi thorma mangarang Kasar gi Silchar Sonai Road ta leiba Irrigation Complex ta pangthokre Barak Tampak ki department asigi thopuriba miyoi kayana lamdam asigi leihaudagi chawrakhiba Rajkumar Gopal Sanabu haraute amna okladuna mahaki matik makunbu saitharaduna Executive Engineer Azizur Rahman Majumdar Deepak Goswami M.M. Borbhuya amasung Contractor Association ki maikaidagi Bidhan Chakrabarti amadi atai miyoi kayana wangangki Chief Engineer Rajkumar Gopal Sanana mahaki warolda Vibhag asida thopuriba khudingmaki mateng amadi mahaki honajamanna Chief Engineer gi phampham asida phamba phangjabani hairaduna mahakpu taramna okpibada ngamkhai leitana haraute amba phangdokhi আমার যে রকম বিশ্বাসের মধ্য দিয়ে জিনিসগুলো চলে যাচ্ছে চলবেন এটাই আমার বিশ্বাস আমি এর সাথে বিশেষ করে যারা এই ধরনের এত সুন্দর এবং বড় ধরনের সেটা আমি ভাবতেই পারছিলাম না এরকমের একটা সংবর্ধনা অনুষ্ঠান হবে এটা করার জন্য যারা অর্গানাইজ করেছেন ওনাদেরকে আমার আন্তরিক ধন্যবাদ এবং শুভেচ্ছা জানাই Barak Dairi amadi Bikasi Agrogi Mihut Kangbunasu Assam Lenga ki Irrigation Department ki Chief Engineer R.K. Gopal Sanabo Mahak Nagarang Kumbirgram Airport Silchar da thunglakibada haraute amna okhi Panbayai R.K. Gopal Sana gi lamjing makhada Lau Singubagi lamda Deep Tibwell Facility Sijanabagi thongbo Barak Dairi amadi Laumilup Assam na apenba phongdorakli loinana Lomi Singda Irrigation gi lamda piba yaba kanaba sing pirakani haibagi thajaba thamle Manipuri Sahitya Parishad Assam gi humpumathoi suba chahi gi mifamlen ngasi April gi tang 9 amadi 8 thangja amadi nongmaijing numit nini chupna Karbi Anglong gi Pokazan Sports Complex Auditorium Hall da pangthoklagani thauramasiga mari lenana saireng saidinaba nat ki sai National Seminar pangthokpa lenana akhanaba miyoi singda manamathum yenthokani ngasi ayuk pung 9 makhaida lupki president Ngangom Joy Kumarna lupki phiral singkhatuna thoram hodokani Lupki CSC amadi General Body gi mifam pangthokani Lairiki Mela amadi Kabi Sammilan su pangthokani Hayeng nini chanba numita Assam da Manipuri sing Puari amasung khundarak pahaiba seminar ama pangthokani Nungtil gi aphongba mifamda Parishad ki chefong amadi Lairik kharagi maikhum hangdokani loinana Parishad chahi gi piba mana piba gi thorom lanthokani Numidang wairamda Manipur amadi Assam gi akhanaba artist singna pangthokpa nat ki oiba makhal mathel gi thorom sing lanthokani hairi
Moragang Tampak Mayum Khungi Tambayum Jame Masjidta Iftar Party amangarang Manipuri Youth Front of Assam Maifana Sindana Maulana Ziauddinna Mayampum Namaki Loinana Maifana Taliba Manipuri Lonbo Assam Sarkar gi Associate Official Lon Hinbiu Haibagi Allah gi mafamda dua tauminaraba matung punna iftar chaminaki Assam Manipuri Muslim Youth Front AMMYF ki Chief Advisor Ahmed Chowdhury Maifa ki President Thangjam Projen Chief Advisor Seram Herajit Secretary General Tampak Mim Salauddin Vice President Tampak Mim Rehanuddin Wahengbam Surendra Oinam Anil Khomdram Ajit Sirajuddin Maibam Sabiruddin Maibam Ahmad Hussein Chingba Sarukjaki Thorumga Mari Lenana Maifa ki Chief Advisor Seram Herajit na haikibada Aikhoi Dharma Manadrabasu Ima Amatagi Machani Aduna Aikhoina Awaba Nungaiba Pumnamakta Maifana Saruk Yazagani Lenana Manipuri Imarol gi damak Aikhoi Punna Honaminagani Haibagi Thajabasu Thamjari Haiki Iftar Party asiga Mari Lenana Ahmed Chowdhury na haikibada Maifana Paikhalakliba Khongjang Khudingmak AMFYF na Thawai Haksang Yauna Sagutkani Loinana Matung Tarakpa Khongjang Singdasu Sarugyakani Haiki Pusam Said President All Manipur Muslims Development Committee Manipur na haikibada Aikhoi Imalon Punba Ichininau Singh Maifana Luching Biduna Punnanaba Honarami Basi Yamnamak Nungaijai Tung Koina Nungsinana Leiba Oirasano Haina Dua Taujari Haiki Iftar Party aduda Allah gi mafamda dua tauminaraba matungda AMMYF amadi Maifa gi member sing punna chagle namasu chaminaki haina Maifa gi Secretary General Tampak Mayum Salauddin khangalakle Manipuri Muslim amadi Manipuri Maitai jala ko jat anma sumaron chakma na marol amatani jala makoi de haurak pani ko jala na ko makoi garian mo Nungsi pamu na laibunga mage marola se ko yung mohoj jala masi ki marolo ho na dana jala sarkar ne ki kamyab logo ke ko ko fitina bina amin jala gaha ma ko ho na dina Maifana Sinduna koi meti pangan ki koi Ramjan tha hai tara koi Manipuri Muslim sinau singi Ramjan tha sida koi na Maifa gi mage ding amjaba koi gi moragang leiba koi masjid sida leiba koi ahalaman koi chinau punamak ta koi na ngamjaba Ramjan gi Chahin Thagi Pagi Iftagi Chaput Karakai, my Pagi Magidi, Toronto Juna, Punesigileka, Sigalan, China Punamakta, my Pana, Silang Bako Iftasi, Tawangam Jagarakui, when Manipuri Muslim Mushisana, Assam the Kundariba, Equi China Wanesi, Imamatiki Machani Habigi, Nungiva Wanto, Ujarago, my Pana, Sigipta Pati Sinjabani, a quick Tunguina, Assam the Kundaminaba Manipuri Muslim is now sing. Koi ing tamna nungai pana koi Manipuri lona siju kanbanga minabagi khudong saba ngasigi iftar party koi gi morobina koi dua to biraga ngasigi iftar party ase koi mai pana pangthukpa koi gi malon chu kanbangam jagaina alagi phapna dua to jabisi koi mai pagi magi Kuno High School Pulartol da pangthokpa achamba tharoma mata Class 9 gi mahiroi tara mangada Lakhipur Subdivisional OBC Development Board na pibirakpa mobile tablet sing yenthokre April gi tangmari sakol sunumita tablet yenthokpa gi thoromda school asigi SMDC gi president Dr. P Rasbihari Singh na chief guest amadi headmaster Thiam Gyanendra na preside tobiki tablet sing asi pibirakpa OBC Development Board asigi chairman Abhiram Sharma bo school gi SDMC amadi staff na apenba phongdokre ningsing bayai kharani mamangda su Chairman Abhiram Sharma gi lamjing makhada hygiene kits amadi sanabagi potlam sing mateng pirakpa laikre haina headmaster Thiam Gyanendra na phongdoragli Chatliba April thagi tang tara manga thangjanamita matik magun leiraba Lakhipur Khoman ibudau thongnangi chahi gi laithong hangduna irat thoni jaragani thorom parengda ayuki pung mari makhaida pena yakaiba pung mapan amai bina laibau chenba aduga nungthili pung manga da pena amadi Imam Baibi Imai Ben Singh amadi Ningol Macha Singna Khunja Jagoi Sagani aduga numidang wairam pung taruk makhaida nupi macha singgi oiba nat ki jagoi hendanagani hairi hairiba numida sida khwai mayamna ibudau ibento laibong daleng biraktuna yaifa thonui minasi haina ibudau thongnang thoguluk ki secretary Arambam Pradeep na phongdorogli Manipuri Sahitya Parishad Tripura gi Yangkai Mapan Suba Chahi gi Mifam Hayeng April gi Tang Mapan Tripura Students Health Home Agartala da pangthoklagani Nongmi oiba Mifam asida Manipuri Sahitya Parishad Imphal gi President L Joy Chandra General Secretary Professor Elangbam Priyakumar Bangladesh tagi
Bamsas ki President Kabi A.K. Seram amasung Assam dagi Literary Society ki President Laisram Manglemba loinana Meghalaya Manipuri Sahitya Parishad ki President M. Manish Secretary Kamoljit Jirom Saruk Yagani Hairi Parishadna chahi gi oina pipa mana handaki chahi gi oina R.K. Jitendrajit ta Ningthaujam Chandrahas Ningsing mana Professor Okram Churamanida Yumnam Chandrakirti Sahitya Sanskriti mana N. Anita Singhada Dr. Tonambam Birendra Chandra Ningsing mana R.K. Profulojita Laisangthem Gokul Ningsing mana Purnadhas Datta amasung Samita Singhada R.K. Surendrajit C. Jabidhu Ningsing mana N. Nantu amasung Y. Nilkumarda Dr. Bhupendra Singh Ningsing mana T. Krishnamanida Khoisnam Babudhon Ningsing mana Lanthokani Hairi Aroibada Maruoiba Pao Amukhanna Yangkai Mapan Suba Grand Finale Femina Miss India da Saruk Yakadaba Sakhen Bi Kuntra Ngarang Imphala Thungkhre Assam Irrigation Department ta Nauna Chief Engineer Oiraba Rajkumar Gopal Sanabu Taramna Okre Manipuri Sahitya Parishad Assam gi Humpumathoi Suba Chahi gi Mifamlen ngasi April gi tang 9 amadi 8 Thangja amadi Nongmaijing Bokazan da pangthoklagani Kasar Moragang da Tambayum Jame Masjid da Iftar Party ama Maifana Sinduna pangthokre Kuno High School ki Mahiroi Singda mobile tablet jenthokre amasung Manipuri Sahitya Parishad Tripura gi Yangkai Mapan Suba Chahi gi Mifam Hayeng April gi tang 8 Agartala da pangthoklagani Lakhipuronline YouTube channel gi Khomjinba Pao sandok chaba ngasi gi oinadi matang asida loijare